Acha, mataji song le bro ni ong le hala? Chung khe ro Kaiphaiya para ni se tobo di. Mataji khe? Ang khe ajang Kiyangpur no, are pho aini para so khe Petsora wo. Betsora? Petsora. Oh, oh. Nepal te Betsora? Bo jang. Petsora. Petsora. Oh, acha, acha. Oh, bo ya. Hing khe mataji song le skang skang ni jibon le jemon dhoro na chung Hindu Sanatan abo dei khe tonglaimo. Hing khe taoh wo to bo ISKCON no phailai ha. Khe ISKCON no phailai ye skang phuh ni mmung rao le kma, hing khe taoh wo ro phai ye buktui zaga wo dikha rao mailai phi ha, na dikha mailai ya kho de, abo rao sa sakhnari di na, mataji. Aini mmung khe Prafullo Lakshmi Priya Devi Dasi hing ja wo, dikha maijamo ni mmung khe. Skang wo khe Promila Reang hing ou. Mataji khe? Aini khe skang khe Sadirung Reang hing phi ou, taoh wo khe, taoh wo dikha mmung khe, dikha mai khe Sada Sansusto Suchi Putro Das hing ou. Khakchang lang mmung rao khna ye. Mtui zaga wo mailai phi ne mataji song le, dikha le bro zaga mailai. Mayapur wo lalai ni. Chung khe Mayapur le thanngja mai ya. Abo ni somoi khe chung khe thanngmai ya ong ja thanng mi. Khe chung mailaimo khe Agartala wo chung khe, Isor songmo bai Isor chung no, jemon chung thanngmai ya ongphi jamo bai ong khe chung Isor no, jemon duai laphi jamo bai Isor no khathoimo bai khe ye chini soi yagmo de ongphi ja ha ong bo ye. Chung no sampha wo khe thepha ri phi. Taha klái khe khe ong na Krishna taha no no khasouh kau ha na. Abo khe chung khe Agartala mai phai ja ou Prabhuji. Guru Maharaj ni mmung le bukti bukti Guru Maharaj ni mailai hala. ISKCON no to guru le gbangma tongmo. Chung chini guru khe Jayapataka. Guru Maharaj. Guru Maharaj. Aini pha abo no. Hing khe mataji song taoh wo le skang ni jibon jemon dhoro na chung nouhkhong khong khasa phaimo ba bosi bsuh rao kalai hala bo jibon no phailaimo, ISKCON bai krunglaimo rao le. Kalai phi ha chung pho. Emne 10-15 bosor rao. Boisor bai jemon malai jamo. Acha, acha. Hing khe abo ma rao le skang phuh wo tongmungma, skang phuh wo tangmungma, tuimungma, ma nouhkhong mairang, brekhe tongthaoma maimo ma, hing khe taoh bo ISKCON bai krungmo ni poro le brekhe brekhe bsa anjora tongthaoma maimo ma, brekhe phehlaimungma de tong, na de skang de chakuh mklái, na taoh de chakuh mklái, brekhe ye so tongthaoma. Taoh wo tongthao, taoh wo khakchang, taoh wo skang phuh di khe le, hing ya taoh wo, je thing thanng pho, je thing hing pho, hing pho, chung hing reh yama zaga pho, sa ong pho hingmai ou. Thanng reh yama zaga pho chung, bo bung no sa ye hing khe chung, hing la ro zaga le, akhe khe ou hing yamo zaga. Skrehmo zaga tong ou, abo khe akhe sapta rao khe sa ou na. Abo khe chung khe sahang pho hing di, bo bung no sa ye bo roi hori nam sa khe chung. Krehma pho kroi, maha pho kreh phung ya. Sahang pho hing mai ou, koksong pho. Hing reh yama zaga pho, sahang pho bethala makchama rao pho ma hing ja ou na sahang. Are ong pho bung no, bo no sa ye chung, bo no jok khe krehma pho kroi. Taoh wo khakchang ye ma tong ou na. Probhu no. Mataji ni le khe. Aini pha are te te no skang tongmung bai taoh ni tongmung le slái le slái tham no ha. Skang wo khe nouhkhong wo pho asuh houh kchang ye ma tong ya, khusi pho asuh kroi, taoh wo khe khusi pho no tong ha, nouhkhong pho no kchang ye ma tong ha. Achaimo takhu khu being mane para ni houhgra zagra rao pho no chung no nai ye se being khakchang ye tong phi ha taoh wo jora wo. Asuh jora wo. Isor onek mane sneh khlai phai mi kau ha no, nangkhruh phai mi no ha, asirbad khe mi kau ha. Hing khe mataji song, emne nang kauma salai di, salai ma salai mi kau na. Hing khe taoh le bsa mtui rao le brekhe brekhe rao khe, lekha pora de khe pai tong phi na, sasa ongkhlai slái de bhokti jibon no, kma jibon no, sikuhmo, rungkuhmo, abo dei ma rao le bsa mtui rao le bsa brekhe brekhe rao khe tonglai pai phi ja. Aini le abo pho je maijamo se, ang sijamo se, rungjamo se le. je maimo sing le phrung no tui ja ou. Akhe no. Ai pho are hingma no. Houhgra keha, ke, jang mang khubru ka phi ja wa phi. Khe khutham. Kla ke ne, bre ke ne, bre houhgra khe ke, aro ano ro no. Khe phi ja ha. Bukti lama wo khe. Brao pho no tong krunglai pai ye, bo bukti lama no snunglai ye. Emon ki sasao slái pho no ada le, sreha rao rungkuh ye tong ou. Are hna khe ne. Are no. Chini, aini pho no cheha rao bo jeba nisa jini rao je nuhma chama rao pho chini bukti lama wo mthaoh tongmo ba. Khe chung pho no saphi ja ou, mo bai brao pho no mani lai ye, mani phi ja ou, chini bsa, aini bsa rao pho. Khe school thanng jora khe thanng ja ou. Thanng souhphai khe, tiku ou, tiku pai khe Isor no seba khe no thanai somoi khe school thanng ja ou. Satri mitri sao ye. Satri mitri sao ye thanng ja ou. Aini bsala keha sao ska Probhu je. Bapre, amung tini bung uha wo na khe mondir hah ye school thanng mi. Aini bsala khe sa sleh ro ro na ska de. Pri amung tini le porikha rimo se porikha wo. Ba, batha soimai tham se ha, are hing sa na khe. Jemon abo ni ching yo bung sleh ong tongmo, taoh khe mondir hah wo school thanng wo na khe sleh ya ong tong ha. Abo bsai mang noi pho, abo rao pha no. Mata montro sa ya khe mai pho chá phrung ja ya. Amo montro sa nai nang ou. Do di se taratari do nai khe Om Bishnu, Om Bishnu hing de amo hing lai ou. Akhe ong lai ou. Je simo si le chung pho phrung no ma tui ja ha. Si pho sinai si sa ja ha. Sasa le. Kau le bo suh no ha, Prabhu ji. Hare Krishna. Hare Krishna, bethai khakchang. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna Krishna. Hare Ram, Hare Ram, Ram Hare. Jai Srila Prabhupada ki jai. Nouh wo sraddho ni ma, sraddho mela ongphi ha, Adi Adi Prabhu. Bini bsala. Sraddho mela. Vaishnab seba. Vaishnab seba. Oro wo. Khakchang ha Mataji song no. Hare Krishna.